Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no mas yog ib hnub uas nag hmo rau hnub no mas yog ib hnub los snow loj kawg nyob rau peb lub teb chaws no, teb chaws Dej Dawb no. Tam sim no mas roob dawb na, tsis yog dej dawb na, roob dawb vim tias los snow mas dawb vog li no xwb na. Ok, kuv nyob tuaj txog teb chaws Amelikas no xyoo 1989, tawm plaws 89 na, kuv tuaj txog teb chaws Amelikas no. Ces kuv nyob tau ob lub hlis hauv xeev California no ces kuv khiav mus rau Wisconsin. Ces kuv mus nyob tau Wisconsin txog ntua 89 ntawd lub xya hli yim hli ntawd kuv nyob los txog ntua rau xyoo 1997, tawm plaws 97 tawm plaws 98 ntawd, kuv tsiv mus rau Minnesota, kuv nyob Minnesota txog ntua tam sim no tsis muaj ib xyoos twg lub tsib hlis ntuj no tseem los snow na. Tab sis xyoo no no ces kuv khiav tuaj mus rau qab teb California no ces, yuav lub tsib hlis ntuj no tseem los snow na. Nej pom txoj kev no los? Nej pom txoj kev no xwb ces tseem npaum li no na. Txawv tiag tiag lauj. Es xyov yog ua li cas li na. Neeg yeej tsis tawm li na, lawv tej nkej no lawv yeej tsis muaj ib tug tawm ib tug, tsuas yog kuv tib tug thiaj tawm mus tawm los xwb na. Tus hneev tsheb los ntawd yog nag hmo kuv thiab xwb os. Nej ntsia tej ntoo no mas tawg paj paub snow, tsis paj na, yog snow los mus khub dua es cia li zoo li ntoo tawg paj dawb paug xwb na, tiam sis yog snow nkaus xwb na. Cov no mas yog thaum twg nej ntsia sov kiag na, sov kiag tuaj mus yaj mas cov ntoo no mas poob ti ti rua rua ti ti rua rua mas poob dawb vog npaum nkaus los tuam tsav nag thiab lauj. Koj txhob lam mus nyob hauv yog khov ntau hnub mas koj txhob lam mus nyob saum poob saum los tseem tsoo koj taub hau mas mus kuv xav tias nrig koj taub hau na. Cov snow no tawv na, npaum nkaus nab kuab poob saum los ntag. Mas tam tseeb lawm cov phooj ywg lauj. Cia li tsis ntseeg li lawm thiab, xyov tej nyuam ntoo no me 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 rawv rawv tshuav lov xwb. Ib qho uas kaj das kawg kiag li thiab. Los snow no ces kuv tsis xav coj kuv lub tsheb no khiav los no tid li tias khiav tid los txog ces los av tag li lawm thiab no tiag. Los txog mas tseem tau cab xaim mus ntxuav thiab lauj. Qhov no nej pom txoj kev hauv plawv kev no vim tias ua cas tsis khub nab kob tsis muaj snow mas nws pua xi mas no, qhov no pua xi mas ces sov cov xi mas hauv tuaj ces nws kuj tsis kam mus ua ice saud thiab. Nws kuj tsis kam ua ice rau hauv thiab ces kuj yog ib qho nws kuj tseem yog ua du du yaj yaj no thiab. Tiam sis tom tej no mas snow loj kawg no mas los ib hnub na, no mas sawv ntxov tsees xwb ces yeej los los tsaus ntuj ntais tam sim no tseem los na. Nag hmo yog vas thib 8 hnub Sunday os, hnub no Monday no tseem los qees thiab. Kuv tuaj mus ib qho hauj lwm tim kuv ib nyuag tub lam tuaj xwb. Yog txhob yog hauj lwm tseem ceeb no tsis tuaj li na. Tiam sis hauj lwm tseem ceeb lawm no ces yuav tau tawm pais thiab, tsis tawm pais los peb nyob lub teb chaws no mas lawv tsis ua fais fab rau peb na. Muaj xaim fais fab li no lawv tsis ua fais fab rau peb os, nej tsis pom txoj xaim fais fab thiab los ne? Lawv tsis ua fais fab rau peb li. Tab sis mas koj nyob saum no mas koj siv gas thiab koj siv no, koj siv gas thiab koj siv roj mas kuv lub cav generator yog lub Honda 7,000, ib lub yog 3,000, ib lub yog 2,000 na. Cov ntawd mas tsis yog nyiaj os, tus lej na, tus lej muaj zog na. Muaj ib lub yog 2,000, muaj ib lub yog 3,000, muaj ib lub yog 7,000. Ces yog lub me mas lub 2,000 mas kuv tsis tau sam ib taub no, tiv txog tsawg moo no mas tas na. Ho Lub 3000 no ces koj sam ib taub puv puv no ces koj tiv txog ntua kaj ntug tag thiab. Ho lub 7000 yog kuv sam kiag ib taub yog 5 gallon ntau, ib taub roj 5 gallon. Ces khiav kiag 13, 14 xuab moos ces tag nrho ib taub na. Ces koj tiv kiag tsaus ntuj ntawd ces koj tiv 5 moos tsaus ntuj ces khiav tag kis txog 7 moos, 6 moos ces mam tag. Ces nyob saum no ces koj lub tsheb los yuav noj roj npaum ntawd, ho koj lub generator los yuav noj roj npaum ntawd. Yog koj tsis tiv lub ntawd ces ua tsis tau hij rau yus nte thiab lauj yom. Koj tiv lub ntawd ces koj lub RV koj tso hij kuj sov so tuaj thiab. Yog koj tso koj tsis tua ces ib ntsis koj tseem hnav tsis tau ris tsho pw thiab, koj tsis tau hle thiab. Txawv kawg li no ces qhov no yog nej pom kuv muaj lw no pem taub tsheb no yog tseem los los snow na. Tseem los los snow ces thiaj khiav thiab. Kuv lub tsheb no kuv muaj loj loj na, kuv loj loj loj, cov loj yog size 35 na. Ces nws dhau lub tsheb rau sab tom ub sab nraud na, dhau rau sab nraud li 3 nti los 4 nti rau sab nraud lub body tsheb sab nraud no ces khiav ces cov av no, cov qhov av no ces mus daus cov dej ces txaws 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 ces koj khiav ib lwm no txog ces koj tsheb ces daj tas na, vim txaws los los ob sab tav na. Khiav txaws los los ob sab tav. Thiab kev pem phem no cov qhov no pom daj vog no yog qhov cos twm li peb Hmoob hais na. Ces koj khiav ces thawv thawv li nej pom hauv cas kuv yuav co co no yog thawv thawv os. Thawv thawv tas zog tas zog. Ces qhov no muaj li tsis txog 1 mais, tsis txog 1 mais, ib half mais xwb tab sis mas ntawm qhov tsis pua xi mas no rau nram qhov kuv tuaj no thiab pem qhov kuv yuav mus txog pem no na. Tab sis koj tsheb los av tas li, koj dhau plaws ntawd li ib nyuag khwj mais no ces pem no ces lawv ua kiag pua xi mas pais rau puag pem kuv niag tub lawm. Los tuam txog tuam no tsis ua, txog nram ua ke qhov xi mas mus li paj mas li 400 los 500, koj tias muab hais tias 500 los 600 yoj, yog 300 yaj xwb, yog muab yoj, yog feet mas ntev, 1000 tawm feet tiam sis 1000 tawm tiam sis mas mam mus txog qhov ncaim mus saum kuv teb. Thawv tiag tiag thiab tsheb mas koj khaum daj tas li. Nej cov tuaj tuaj saum no ces nej paub tias txoj kev no yog txoj twg, nej yuav tsis tau tuaj ces nej kuj tsis paub tias qhov no yog qhov twg. Tab sis qhov no yog nyob qaum teb California na. Nyob qaum teb California, qaum San Francisco xwb mas. Yuav mus lawm pem Seattle xwb mas. Ces phem tab tab li. Koj txawm khiav tod los yeej lo dej ces khiav kiag qhov muaj dej kom yau lub log kom ib nyuag huv zog. Koj txawm khiav hauv los yeej muaj dej, koj tsis khiav los yeej muaj dej li lawm tam sim no na. Cov qhov no mas yog cov qhov cos twm li peb hais, peb Hmoob mas hais kev ua qhov cos twm, kev ua pob caus ces no. Mas tam tseeb lawm cov yawg lauj, txoj tej kev no mas ncaj tsis dag na, hais meej meej rau hauv no. Yog tsis yog kev khwv nyiaj khwv txiaj mas kuv xav tias tsis muaj ib tug nyob saum no li lauj. Tsis muaj fais fab, tsis muaj vaj muaj tse, tsis muaj zej muaj zos. Koj yuav mus qhov no mus tab laj xwb, koj mus yuav tab laj yuav khoom noj xwb, koj mus 30-40 nas this mus rau 1 xuab moos na thiaj txog na. Yus, nyav nyav los tsoo kiag. Koj qhau tas puas rub, koj rub pem ua laib. Tsob no los vau tais kev lawm ces kuv yuav mus, ces kuv lub tsheb kuv tsis xav coj mus tshiav no thiab. nco qab nqa riam thiab, nqa riam mas muab nws txiav pov tseg. Tsis nco qab nqa riam thiab ces tsis txiav nws thiab. Nyaj ib pliag muaj cov kwv tij neej tsa Hmoob tuaj lawv muab txiav lawm. Tam sim ntawm qhov lem ploj ntaiv no ces kev xis mas tuaj txog no. Kev xis mas tuaj txog ntawm kuv yawg kwv no ces lem dua sab tid ces pua xis mas dua puag pem roob thiab. Tseg kiag qhov no nrad thiab tsis pua thiab xwb. Ces yus los yus nyob kiag ntawm qhov, yus nyob ntawm qhov no yus tsis pua xis mas thiab ne yom. Koj yuav pua xis mas txog ntawm qhov ntawd, qhov twg dub dub kawg ntawm ne. Ntawm qhov kev lem no ces yog txoj liab liab los tshuam no ces pua xis mas. Sab laug, sab laug no ces sab pua xis mas no mus dua tid os. Pua xis mas no ces pua no dua tid lawm, pua no dua pem lawm, tseg ntawm no tsis pua. Qhov no mas pua xis mas dua pem na. Los tej no yeej los loj kawg thiab kub quas khawv. No yog lawv lub roob Dej Dawb na. Snow tas zaj tas zog li mas, yog, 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 yog. Steamboat ntxias zoov. Los snow no mas vauv tsawv, hnub no mas nquab tsis los li yog. Nquab mas nyob qab ntoo tas. Yog muaj nquab dais los tom nws niag tub teb no kom wb mus tua nquab dais. Kom wb mus tua nquab dais tom niag tub teb no ces tsis tau khoom tias npaj hnub no cov ntoo kub hnyiab no mas ces tseem zoo nkauj tshaj peb cov ntoo tsis kub hnyiab. Seb cov ntoo kub hnyiab no, cov no twb paj paug seb. No yog lub roob kub hnyiab os. Kub hnyiab cov yawg. Lub no yog lub roob kub hnyiab tim ncauj ke na, rhuav di phais na. Yog no mas zoo qhov cov tsab qhua no vau los xwb, ib niag saum no lawv tsev saum mas pheeb kawg los twb vau los ti lub tsev lawm. Tsis yog vau los ti lub tsev, nyob ntawm lub tsev ib sab ne, rau lawv ib sab kiag pheeb tas tas li. Txog na, txog tias kuv niam tub yawm thaij no nej saib xwb tias na.